pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. La visita digl Oteo. Igl è dalunga miezgi. Oz vegn Lioteo sen visita. Il Nick e la Luisa s'allegran. Lioteo fa numnadamaintg adigna legher. Che teater per veder ina visita. Il gia tuttina betg retg da Honolulu che vien. Ciao vus dus. Mo che has fatg cun la tia bucca, Luisa? Quella è gia sut il nas. Ah, no, è nos barbogn Brutus? Jau, in barbogn! Jeu Theo ha retg tutta da nus. El sa che Nick e la Luisa han fetg bugen turta. Pil lupo ha allura detg in oss, a pil Brutus ina cuppetta pavel bletsch. Well, crei bein betg che jau magli da quai, quai toffa, ed jau survegn direct schliet. A mesa, cloma il bab. Jeu Theo sia tranter il Nick alla Luisa. El fa legher. Da dar mai schainsa che schliet che idea. A schainsa che vegn mei andamaint ad in carstgaun. Cur che nin varda, siagia el dentant tuttina un po. Aschainsa ir davent dalla mesa? Ia, mo lavat ils mauns avant ch'ir a giuier. Lura prepara il bab il café. El s'allegra da magliar in toc dalla turta da nus ch'igl Otteo ha detg. Mo nau ei la turta? Jau veva mess ella sebuffet en tschadafia. Lai la bitg. Tgi sa, naua che quella turta da nus ei? Quei tgi che jau mai turta da nus, quei tgi plovi mirs. Nic, Luisa, saveis vus, naua che la torta da nus ei? Nigna risposta. Nic, Luisa, nua essas? Gl'hotel il Svizzer emprem. Els in sut la stgeala che va si plan sura. Mintgin sen ina pintga pultruna. Tots dus han la bucca plagna. Il papa e la mamma vardan nusch. Jau vess savia che vus veis aschi bugen turta da nus, sche vess jau bein da detg ina per mintgin. Eh? Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.